Wie scheiße ist ja, dass man in der Beziehung überhaupt gar nichts Schönes mehr abkriegt. Seit alles Vorteilhafte, alles Intime ins Facebook-Profil abgewandert ist, sitzt man dann immer nur noch mit den ganzen beschissenen, verborgenen Seiten eines anderen Menschen in der Beziehung herum. Der ganzen Scheiße, die er auf seinem Facebook-Profil verschweigt, die ist dann für die Beziehung gedacht, für den Offline-Partner. Dein echtes Lächeln ist echt scheiße. Und du siehst auf Facebook auch viel besser aus. Und du hast da überhaupt nicht erwähnt, dass du immer diese Angstattacken hast. Und nachts immer nackt mit dem Föhn im Badezimmer liegst. Das hast du da alles verschwiegen. Das ist alles so unromantisch, so abenteuerlos mit dir. So anstrengend. Ich krieg immer nur die ganze Scheiße ab. Und das schöne Leben, das aufregende, tolle, das stellst du dann bei Facebook rein. Das ziehst du ab aus unserem Leben. Dazu habe ich dann keinen Zugang mehr. Ich habe immer nur Zugang zu den ganzen Problemgesprächen, wo ich wann wie nicht genau auf dich eingegangen bin, dich nicht ausreichend genug wahrgenommen habe, dir nicht genau zugehört habe, da nicht voll und ganz sensitiv, partnerschaftlich, sorgsam und mitfühlend auf deine Bedürfnisse eingegangen bin. Ja, verdammt nochmal, wenn du deine Bedürfnisse nicht formulierst, dann kann ich auch nicht auf die eingehen. Achso. Ja, jetzt muss ich spüren, was du willst, wonach du dich sehnst, ohne dass du dich da immer formulierst. Ja, deshalb bist du ja mit mir zusammen, dass ich spüre, was du willst. Ja, ohne dass du dich da formulierst, aber ich spüre da nichts. Außer Angst. Bei dir und bei mir. I want you to introduce me to your friends. I want you to change your Facebook status to in a relationship with me. I want you to smile at me when I'm lost. I want you to kiss me hard before you go to work. I want you to call me late at night. I want you to spend more time with me. I want you to introduce me to your family. I want you to look at me and say, you are my man. I want you to look at me and say, you are sexy. I want you more than anything. I want you to help me when I'm lost. I want you to call me and call me and then call me again and again and again. I want you to send me a text message every time you think of me. I want your voice. I want your skin. I want your touch. I want your kiss. I want to be the first thing you think of when you wake up. I want you to talk about me when you are with your friends. I want you to say, yes, I love you. Yes, it's true. Yes, I promise. I want you to make me feel good. I want you to make me feel good. I want you to make me feel good. I want you to dance for me when I'm drunk. I want you to say fuck off to anyone who starts flirting with you. I want you to call me and tell me how much you miss me when I'm not there. I want you to get naked on Skype when you talk to me. I want you to get hard and jack off in front of the camera while you are telling me how beautiful I am and how much you are longing for me to come back. I want you to fuck me again, and fuck me so sensitive that I feel every move, every I don't know. Just look at me and tell me how much you want me and need me and that you cannot be without me and that this whole world only makes sense because of me, because I am there, because you found me and I'm the only thing you want and need and desire and just make me feel good. I want you to make me feel good. Just make me feel good. Make me feel alive. Make me feel bigger. I want all love to be bigger. I want us to be bigger. I want life to be bigger. I want the world to be bigger and louder. I want things to be louder. I want to be louder. I want this love to be louder. I want to be bigger and louder. And I want you so much. I want you to tell me that you will never leave me. I want you to never ever disappear. I want you to cry for me. I want you to hurt yourself when you feel that my love is not big enough. I want you to cry in my arms
you.